Oke, hati-hati kawan-kawan untuk pemberitahuan ini yang mancing di sini. Nah, jembatan ini. Saya tadi mancing di sana. Nah, motor saya tinggal di sini. Bentar cuman, paling cuman 1 jam. Pokoknya hati-hati aja lah. Nah, di situ pada dekat kali. Sini. Nah, aduh, parah kali. Nggak bisa ditutup joknya. Aduh, nggak bisa ditutup joknya, coy. Aduh, gimana ini? Aduh, jatuh dia. Aduh. Aduh. Oke, hati-hati aja yang mancing di sini ya. Hati-hati pokoknya.